Prezidente Federasaun Futeból Timor-Leste, Nilton Telmo Gusmão dos Santos, husu timoroan hotu atu asiste Kopa Mundiál tinan ne'e ho espíritu desportivu no labele hamosu dezentendimentu hodi kria instabilidade. Tanba futeból nia alvu mak halo ema iha unidade no hamutuk iha vizaun ida ba pás iha mundu. Prezidente FFTL, Nilton Telmo Gusmão dos Santos hateten lia hirak ne'e liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha Hotel Timor, sesta ne'e. Nilton akompaña husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, no Jerente Eto Telco, Edmundo Freitas Lopes, sente haksolok no orgullu lori FFTL no mós FIFA nia naran hato'o ba timoroan hotu katak festa Kopa Mundiál 2026, ne'ebé sei hahú iha loron 12 fulan Juñu iha nasaun tolu, mak hanesan Méxiku, Estadus Unidus da Amérika, no mós Kanadá. Federasaun Futeból Timor-Leste nia naran, hanesan prezidente, hakarak agradese mós ba Sekretaria Estadu Komunikasaun, no em jerál ba nono governu, ba laran luak hodi bele apoia atividades ne'ebé ita hanoin no ita konsidera nu'udar eventu ka espetákulu boot iha mundu, atu fó sai Kopa Mundiál 2026 iha ita-nia rain Timor-Leste. Eventus ida-ne'e, eventus ne'ebé, eventus desportiva boot iha mundu. Ita konsidera hanesan espetákulu ida ne'ebé mundu tomak tau matan. 4 em 4 anos, ema hotu-hotu hakarak sai sasin no asiste kampeaun foun ba Kopa Mundiál. I Timor-Leste mós iha priviléjiu ida-ne'e, hodi bele akompaña eventu ka espetákulu mundiál ida-ne'e liuhusi kanál abertu ita-nia empreza públika Rádiu Televizaun de Timor-Leste, RTTL, atu ita-nia sosiedade no komunidade hotu bele iha asesu deborla liuhusi kanál free to air. Hanesan esplikasaun barak esplika ona, direitu transmisaun ne'e Eto Telco maka hetan liuhusi prosesu ne'ebé halo iha FIFA. I nu'udar empreza ne'ebé iha direitu ba transmisaun, hakarak partilla ho RTTL hanesan kanál públiku atu bele lori espetákulu mundiál ida-ne'e ba timoroan hotu iha ne'ebé de'it. Tanba ida-ne'e agradese tebetebes a Sua Exelénsia, Señór Expedito Dias Ximenes, nu'udar Sekretáriu Estadu ba Komunikasaun, ne'ebé buka aproxima beibeik Eto Telco atu realiza parseria ida-ne'e, atu bele lori espetákulu mundiál ida-ne'e ba ema hotu iha ida-idak nia uma. Futeból hanesan atividades ne'ebé atrai ema barak nia atensaun. Ita timoroan iha paixaun boot tebetebes ba futeból. Ita iha Timor, futeból nia dezenvolvimentu sei la'o neineik, mezmu nune'e nunka hamenus ita-nia paixaun ba atividades desportu ida-ne'e, ne'ebé ema dehan futeból. Tanba ne'e, lori Federasaun Futeból Timor-Leste nia naran, ha'u hakarak konvida timoroan hotu atu asiste espetákulu mundiál ida-ne'e, eventus desportivu ne'ebé boot liu iha mundu, ho espíritu desportivu. Lori FFTL nia naran, Nilton kongratula empreza sira ne'ebé ho sira-nia disponibilidade kbiit rasik no mós instituisaun média estatál RTTL-EP ne'ebé kontinua oferese servisu ba povu, hodi loke kanál ba sosiedade bele asiste jogu ka espetákulu boot mundu nian ne'ebé ema koñese Kopa Mundiál. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Dias Ximenes lori nonu Governu Konstitusionál nia naran hato'o agradese ba empreza ne'ebé sei fó sai jogu Kopa Mundiál. Atu hato'o ba kolega sira hotu kona-ba eventu boot ne'ebé sei hala'o iha dia 11 de junho to'o dia 19 de junho. Ita hotu hatene, Eto Telco maka sai host broadcasting ba iha Copa Mundial ka Taça Mundial, i tanba eventu ida-ne'e, desportu naran futeból ne'e, bele dehan katak atividade ka desportu komunitáriu. Povu hotu, komunidade tomak sente katak desportu ida-ne'e, futeból ne'e, liuliu joven sira hadomi tebes futeból, i Timor-Leste iha fulan ida-ne'e laran sei asiste transmisaun Copa Mundial ka Taça Mundial ne'e liuhusi Eto nia kanál, Eto Telco nia kanál, husi RTTL, husi terestriál, ne'ebé RTTL ho Eto Telco halo tiha ona akordu servisu hamutuk, i ohin ami buka atu esplika di'ak liután ba komunidade tomak. Copa Mundial 2026 ne'ebé sei hala'o iha Estadus Unidus da Amérika, Kanadá no Méxiku, iha loron 12 fulan Juñu tinan ne'e, sai hanesan edisaun dahuluk ho ekipa partisipante hamutuk 48. Observasaun STL iha terrenu hatudu katak komunidade sira hahú fa'an bandeira husi nasaun sira ne'ebé partisipa Copa Mundial iha dalan protokolu iha kapitál Dili. Micael Malimau, Alberto Menezes, STL News.